Kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar hidup-hidup, api dibuat sangat besar, sampai-sampai burung tak bisa terbang di atasnya. Allah berfirman, "Wahai api, jadilah engkau dingin dan menyelamatkan bagi Ibrahim." Al-Anbiya 69. Burung pipit membawa air. Dikisahkan seekor burung kecil, sering disebut burung pipit, terbang bolak-balik membawa setetes. Apa gunanya air sedikit itu untuk api sebesar ini? Burung itu menjawab, maknanya, "Aku ingin Allah mengetahui bahwa aku berada di pihak Nabi Ibrahim." Arti makna kisah burung pipit. Amal kecil tetap bernilai besar jika niatnya benar, berpihak kepada kebenaran. Meski terlihat tidak berdampak, Allah menilai niat dan sikap bukan hasil semata. Cicak meniup api. Sebaliknya dalam beberapa riwayat, disebutkan bahwa cicak ikut meniup-niup api agar semakin besar. Inilah sebabnya Rasulullah bersabda, Rasulullah memerintahkan untuk membunuh cicak dan menyebutnya sebagai hewan fasik karena ia meniup api pada Ibrahim. H.R. Muslim. Makna kisah cicak, bersikap dan membantu kebatilan, walau kecil tetap berdosa. Tidak semua kejahatan berupa tindakan besar. Dukungan kecil pun tercatat, menjadi peringatan agar tidak ikut-ikutan dalam keburukan. Burung pipit mendapatkan reputasi dan nama baik sepanjang masa walaupun berbuat sedikit. Cicak mendapatkan citra negatif sepanjang masa walaupun tidiki berbuat banyak.